Við ætlum að byrja á Geir Gunnarssyni. Eftir að hafa afplánað rúm 18 ár við skelfilegar aðstæður í öryggisfangelsi í Bandaríkjunum er hann kominn heim til Íslands, frjáls maður. Allan tíman óttaðist Geir að sleppa ekki lifandi út úr fangelsinu, þar sem ofbeldið mikið. Hann fekk 20 ára dóm fyrir alvarlega líkamsárás og eins nöturlega það hljómar, þá var hann í tvígangi klefa með mönnum sem fengu samskonar dóma fyrir að myrða konur sínar. Geir misti algjörlega af þeim miklu samfélagsbreytingum sem hafa orðið á síðustu tveimur áratugum og fór sem dæmi í fyrsta sinn á ævinni á internetið þegar hann kom hingað til lands á dögunum. Geir hlakkar mjög til að lifa eðlilegu lífi, fá vinnu, eignast húsnæði og jafnvel kynnast konu. Kastljós ræddi við Geir í fangelsinu í Bandaríkjunum fyrir 7 árum og hann segir að eftir það viðtal hafi fjöldi Íslendinga skrifað honum falleg bréf og að það hafi gerbreytt fangelsisvistinni til hins betra. Sigmar Guðmundsson og Benedikt Ketilsson endurnýjuðu kynnin við Geir á dögunum. Geir, vertu velkomin hingað til mín. Gaman að sjá þig. Þakka fyrir það. Hvernig líður? Búin að vera mánuð sem frjáls maður. Mér líður mjög vel. Mjög vel. Það búin að taka mjög vel á móti mér og ég mjög ánægð með hvernig lífið byrjað hérna á Íslandi. Hvernig hefur það byrjað? Hvað ertu búin að vera að gera? Ég búin að vera fara til fjölskyldu og hitta marga vini sem ég þekkti ekki áður. Til dæmis að ég fór til Akureyrar og hitti Kristín Bjarnadóttir og fjölskylduna hennar síðustu viku. Það var mjög gaman, það var haft mjög stórt partí hérna fyrir mig og fullt af fólki, endalaust fjör, fullt af mat. Og hún að sjálfsögðu manneskjan sem hefur undirbúið komið þína hingað til lands. Já, hún sá hann mjög mikið að þessu, hún í alvöru tala bara engill sem að sendur til þess að redda þessu fyrir mig, í alvöru tala. Þetta var mjög gott að hafa hann í mínu hotni. Og hafa hana að hjálpa mér að komast á stað í landinu. Af því þú ert lokaður inni og það allt svo takmarkað það sem þú varst í fangelsinu og lítið sem þú gast gert með það sem þú getur gert þegar þú ert hérna úti frjáls maður. Hvað það sem hefur komið þér mest á óvart við allar þessar breytingar sem hafa orðið á síðustu tveimur áratugum og þú mist af í raun og veru? Gróðurinn hérna á Íslandi alveg frábær. Mér finnst að horfa á öll þessi tré sem hérna á landinu. Mér finnst það alveg æðislegt eins og ég hef sagt að það einasti vandaði við Ísland er 10 stig viðbót og fullt af trem og helmingurinn að því ég komið núna svo ég mjög ánægð með hvernig land lítur út. Þetta er að sjá allar þessar risastóru byggingar einnig úti, er alveg frábært. Mér finnst það skemmtilegt að sjá hvernig Ísland hefur orðið stórt land. Það er ekki bara lítið land eins og ég fór frá fyrir 31 ára síðan. Þetta er mjög svona up and coming nation. Já. Ef ég geti notað enskuna því ég finn ekki íslenskuna fyrir það. Nei, þú þarft að nota enskuna svolítið vegna þess að þú náttúrulega tapaðir svolítið af íslenskunni þarna inni. Já, ég hef tapað svolítið af íslenskunni og það kemur tilbaka mjög fljótlega held ég. Þegar ég var hérna síðast í 95, það tók mig svona 3 mánuði til þess að venjast því að vera komin aftur til landsins og byrja að hugsa náttúrulega á ensku. Nei, ég meina á íslensku fyrir ekki. Áður en lengra haldið, segðu okkur aðeins frá því hvernig þetta var að vera lokaður þarna inn í þessu fangelsi. Við heimsóttuðu þarna, það var mjög nöturlegt að koma í þetta fangelsi, mikil öryggisgæsla og fáttirinn og verið sem að þið geti gert. Hvernig var þetta? Ég alveg verið að tala þetta mjög erfitt til að byrja með. Mjög erfitt til að byrja með. Þetta var fyrstu 3-5 árin fannst mér eins og ég myndi ekki koma staðan út. Mér fannst eins og líf mitt var búið. Eins og ég hafði engan möguleika á því að hafa gott líf eftir fangelsi ef ég kemist út. Einhvern veginn fannst mér að ég myndi annarkvort vera drepin í fangelsinu eða ég myndi þurfa að drepa einhvern og líf myndi enda bara í fangelsinu út af því að maður verður að verja sig. Er mikið ofbeldi þarna? Það getur verið það, já. Ég til dæmis hef lent í mörgum slagsmálmanninni en ég svona staðsetti sjálf mig alveg strax með því að þú veist, bara kýla fyrsta manninn eins og maður er sagt að gera. Maður er sagt, þú veist, þegar þú kemur inn og eitthvað reynir eitthvað á þig, þá gerir þú bara og reddar því alveg strax og þá myndi ekki það hafa neina vandræði. Og í rauninni hafði ég ekki ómörg vandræði hann inni, en þú veist, það er samt. Lífið hann inni, þú verður alltaf að vera horfið í öxlina þér og vera viss að þú ert öruggur. En breyttist ekki svolítið líðið eftir þú talar að þetta hafi byrjað svolítið harkalega en svona þinn lífstíll að inni, hann breyttist mikið. Já, þetta er eins og með allt, það maður venst í að vera þar sem maður er. Ef þú ert út á sjó, þú venst að vera út á sjó eftir nokkra vikur.
og bara hvar sem eru þú í stríði þá venstu að vera en þetta var mitt eigin stríð í alvöru talað. Þetta var erfitt til að byrja með en ég vannst því að vera þarna og það var mjög mikil breyting fyrir mig eftir viðtalið síðast sem hjálpaði mér því að þá vissi ég að Ísland var tilbúið að taka á móti mér. Þá vissi ég að hafði fleiri vini með mér og að ég væri ekki bara að koma heim og væri gleymdur. Og að ég var ekki gleymdur af fjölskyldunum minni. Það hjálpaði mér mjög mikið að vita bara að til að nota enskuna I was loved. Já. Þú upplifðir það ekki fyrr? Nei, ekki nema frá fjölskyldunum minni. Já. En hvað hérna þetta svona svolítið ofbeldi þarna til að byrja með svo verður þetta alltaf auðveldara og auðveldara en þú missir af alveg rosalega miklu. Ég meina gastu notaðu GSM síma, gastu farið á netið, hvað gastu gert þarna sem að venjulegt fólk úti gerði? Ég fór nú ekki á netið fyrir í síðasta mánuð. Það var fyrsta skipti sem ég fór á netið sem er alveg skrítið fyrir fólk að heyra. En ég loksins keypti minn eigin síma hérna á föstudaginn. Ég að læra þetta allt, þetta kemur. Svo þetta er frekar skrítið að vera notað allt og ég var til dæmis niðri hérna rétt áðan og var á netinu, á símanum. Ég fannst það svolítið skrítið. Já, þú er ekkert séð þetta í fangelsi? Nei, maður mátti ekki nota það. En hvað hérna, þú ætlar að koma þér hérna fyrir, hvernig sérðu fyrir þér framtíðina? Ég sé framtíðina vera mjög björt. Ég meina, ég hef marga sem eru með mér. Ég hef guði mínu lífi og mér líður bara mjög vel. Ég sé engan að standa fyrir mér. Það er mér finnst þarna, eða hvað orðin á íslensku er, en það er social stigma sem er fyrir aftan mann eða yfir mann þegar maður kemur úr fangelsi. Mér finnst það ekki vera eins mikið hér eins og það hefði verið í Ameríku. Fólk vil dæma þig aftur og aftur og aftur. Ég er þegar búin að vera dæmdur. Ég er búin að gera minn tíma. Og ég vonast til þess að fólk sér það að ég er ekki sá sami maður ég var fyrir 18 árum síðan og ég er breyttur maður og þetta er ekki neitt sem þau þurfa að hugsa að ég mun breytast eða gera eitthvað og þau þurfa að hafa áhyggjur af því að ég mun gera ekkert afbrot eitthvað svoleiðis. Ég er ekki sá sami maður ég var. Hvernig varstu þegar að þú fórst inn í fangelsi? Hvernig maður varstu þá? Ég hafði mjög lítið sjálfstraust og var í rauninni alltaf að fylgjast eftir þessum og hinum og mér fannst eins og ég þurfti alltaf að sýna sjálf mig. Ég var ekki nógu sterkur í mínum huga og tekst þannig að auðvitað komst ég inn í svona vandræði að ég sagði ekki nei þegar ég vissi ég átt að segja nei. Ég held áfram að gera hluti vegna sem mér fannst ég þurfti alltaf að vera að sýna sjálf mig. Ég þarf ekki að vera að sýna mig fyrir þig eða einn en einn annan. Getur verið þú sjálfur bara? Ég get verið bara sem ég sjálfur, já. Það er einfalt mál. Ég þarf ekki að vera að reyna að vera eitthvað sem ég er ekki. En hvað, þú talaðir Guð hérna áðan. Varðstu trúaður í fangelsinu? Ég hef verið trúaður allt mitt líf en ég hef nú ekki verið að lifa eins og trúaður maður. Svo það var svona fyrir 10-12 árum síðan þá fór ég virkilega að leita til Guðs vegna sem ég sá að ég gat ekki gert þetta einn. Þegar þú varst inn í fangelsinu? Þegar ég var inn í fangelsinu og ég gat bara ekki gert þetta einn. Það er mjög erfitt og þú ert mjög einmann að þegar þú ert í fangelsinu. Svo þú ert í kringum fullt af fólki, daglega og með náunga inn í klefanum þínum, þú ert samt mjög einmann. Það er erfitt að vera einn, alltaf. Svo ég leitaði til Guðs hjálp og svo sem ég er saman, hann hjálpaði mig mjög mikið. Já, hann hjálpaði mig mjög mikið. En fáir vinir þarna inni, þú hefur sagt mér það að hérna, þú hefur verið með klefafélögum sem að fengu sambærilega dóma og þú fyrst 20 ára fangelsi fyrir morð. Já, það voru tveir klefafélagar sem ég hafði sem voru með sama dóm og ég og þeir drápa konundum sínar. Svo það var þeir fengu 20 ára og ég fekti nákvæmlega sama dóm og ég drápa ekki neitt. Og hvað finnst þér það? Mér finnst kerfið þarna í Ameríku, það er óréttlátt. En ég veit það að ég þurfti og átti að borga fyrir mitt afbrot. Svo ég hugsa ekki of mikið það. Svo ég veit að hver einasti dómari þarna í Ameríku dæmir á sinna eigin hátt. Peningar venjulega kaupa þér minni tíma. Og þessir menn höfðu pening í vasanum og gátu keypt sinna eigin lögfræðing og svoleiðis.
svona í rauninni borga sína leið fyrir læri dóm. Þú áttir ekki von á því, þótt að þú hafði fram mjög alvarlegt afbrot og slasa mann mjög alvarlega, þá áttir ekki von á því að fá 20 ára dóm? Nei, ég átti von á því að fá svona 3,5 eða 4,5 til 7 ár. Og var það ekki mikið högg að heyra þetta, 20 ár? Það var hryggilega mikið högg. Ég alveg tala eins og ég sagði, ég held að lífið mitt væri búið. Að ég myndi aldrei lifa þessi 20 ára. Ég meina, þú getur bara ímyndað þér hvað hefur skeið í sínu lífi yfir síðustu 20 ár. Og hvað margar breytingar þú hefur séð. Ég hef verið inn í kassa í þessi ár. Og ég hef ekki séð neitt þessu. Nefnir bara rétti gegnum sjónvarp. Hvernig tilfinning var það að losna út? Að labba út úr fangilsunum? Það var ræðislegt tilfinning. Þegar ég loksins komst út og setti almennleg föt á mig og var ekki blári skyrtu og blári bláma buxum eða einhver og gat bara almennlega andað. Það nú erfitt að finna orð fyrir það. Þetta var bara ótrúlega góð tilfinning. Hvað drauma hefur framtíðina? Hvernig sérðu framtíðina fyrir þig? Hvað langar þig til þess að gera? Hvað ætlar að verða þegar þú verður stór? Já, hvað ætlar ég verða þegar ég verður stór? Mér langar að sjálfsögðu eignast mitt eigin fyrirtæki, en hvað það verður, ég hef ekki hugmynd í alvöru talað. Mér langar að sjálfsögðu komast í vinnu eins fljótlega hægt er. Ég er ekki með vinnu ennþá. Og byrja bara að lifa venjulegt líf. Ég er ekki alveg frjálsmaður í alvöru talað í mínum augum. Því ég hef ekki mitt eigin starf. Ég hef ekki mína eigin vinnu. Ég hef ekki mína eigin íbúð. Ég hef ekki bílpróf, ég hef ekki bíl. Og þetta eru hlutir sem gerir mann af manni. Eða gerir mann af almennlegri mannsku í rauninni. Þú veist, þú byrjar ekki að lifa sem fullorðinn maður fyrir en þú ert byrjar að borga þína eigin reikninga. Þetta eru hlutir sem vantar en þetta er eitthvað sem ég veit að tekur sinn tíma. Og ég er þolinmóður. Ég hef nú verið búin að vera að bíða í nógu mörg ár svo ég held ég get bíðað aðeins lengur. En ég hef líka hugsað hvað lífi hefur fyrir mig og hvernig ég með finna með konu og svoleiðist og þú veist, allt þetta sem er bara náttúrulegt minna ég á ennþá eftir að finna með konu sem vonandi kemur fljótlega. Já, ég því langar eðli í fjölskyldu. Eðlilega. Ég orðinn 42 ára gamall, ég hef enga krakka og ég hef ekki verið með konu í 18 ár og það er skrítin tilfinning. Hérna, þú hefur líka aðeins nefnt við mig allir þessi litlu hlutir sem að við, sem að aldrei höfum verið lokuð svona lengi inni, hugsum ekkert út í. Já. Þú getur allt í einu opnað sjálfur dyrnar heima hjá þér. Já, þú getur held þér seriós í skál. Þau réttum er að ég er að gista í íbúð sem að Jóhannes Helgi Ágústsson er raunin að bara lána mér. Hann rétti mér lyklana áður en ég fór inn. Og það var mjög skrítin tilfinning að setja lykilinn inn og opna hurðina, þú veist, á íbúðinni sem ég er að gista í. Og þetta var bara æðislega tilfinning. Þetta, ég hef ekki til dæmis getað að opna minn eigin glugga í mörg ár og ég er oft að opna gluggan, mamma er hjá mér núna og hún er alltaf að segja við mig þannig að það er svo hrikalega kalt í henni, ég svo ekki, já, ég er bara með gluggan opinn. Já, af því að þú getur það? Af því ég geta, já. Já. Þetta er frábær tilfinning. Já. Og þú veist að ég sagði ykkur í síðasta viðtalinu, þessi litlu hlutinu sem maður hugsar ekkit opna bískapinn og svoleiðis sem viðja nótt, ég hef gert það. Já. Það er verið gaman að gera það, skrítið að gera það, stundum er ég bara að gera það til að kíkja inn, það er ekkert það, en ég er bara að kíkja inn. Já, einmitt, af því að þú getur það. Af því ég geta, já. Þegar þú varst að inni, hugsaður þú mikið Ísland? Já, endalaust. Hvernig? Ég var til dæmis gefið bók, hún Kristín aftur gaf mig bók af Reykjavík og Akureyri og ég lifaði oft í gegnum þessar bækur. Því að horfa þessar myndir og sjá hvernig landi hefur breyst. Hvað af öllu því sem hún mistir af, hvað er sárast? Hverju var sárast að missa af þessi 18 ár? Það sem að vestu fyrir mig er að missa af lífinu hennar Shelby og Michael, krakkarnas þarna bróður minns. Ég gat ekki verið þarna fyrir þau. Ég gat ekki verið frændi þeirra. Og mér fannst það hrikalegt að ekki geta séð þau alast upp og séð þau hún er bara verið fullorðin fólk. Shelby til dæmis, hún er 17 ára gömul núna og hefur aldrei séð mér neins staðar nefn í fangelsinu.
allt hennar líf var í læstur inn í fangelsi. Og hún ætlar að koma núna í mars og heimsækja mig. Og það verður bara æðislegt að sjá hana. Og loksins. Það erfitt að tala með það? Já. Það ekki erfitt en það, þetta er tears of joy. Ég alveg að tala, þetta þarna að veita að ég get tekið hana og ekki verið fangið þennan. Það er frábært. Það er alveg frábært. Það hlýtur að vera hérna yndisleg tilfinning og erfitt fyrir okkur hinn að setja okkur eitthvað inn í það. Hugsar einhvern tímann, og þú hlýtur eiginlega að gera það, hugsar það sem gerðist. Þegar að þú framdir þessa líkamsárs, hugsar mikið það? Já. Mjög mikið. Ég vildi ekki fara aftur í tímann og breyta því sem ég gerði, en það er ekki hægt að breyta því sem hefur skeð. Mér langar að tala við fórnarlambið aftur og núna þegar hann veit að ég hef ekkit svona to gain frá því að tala við hann. Mér langar að geta sagt við hann að mér virkilega svona I'm sorry for what I've done. Því að þó ég sagði það í réttinum, ég veit ekki hvort hann trúði, eða fannst að ég var að vera svo genuine. Svo það gefið mér sinn tími að því. Ég hef ekki fundið hann eftir. Ætlar að gera þetta? Mér langar að gera það, já. Mér finnst það nauðsynlegt að gera það.